Dicen que hay pueblos donde el viento conoce los nombres y la sombra de cada puerta, donde la luz no entra de golpe, sino que reza antes de amanecer. En uno de esos pueblos, abrazado por colinas secas y un río cansado que apenas recuerda su cauce, vivía Elena. Su casa estaba al borde del camino, más allá del último jacarandá, con paredes encaladas y un techo que crujía cuando la noche se estiraba. Nadie pasaba por allí sin sentir que el tiempo caminaba más despacio. Nadie pasaba sin mirar dos veces, porque en esa casa habitaba una mujer de pasos suaves y silencios hondos. Una mujer a quien el pueblo había aprendido a nombrar con susurros. La mañana en que nuestra historia despierta, el cielo parecía una vasija de barro boca abajo, pesando sobre la tierra. No había nubes, pero tampoco claridad. Todo era un gris tibio, como si el día necesitara permiso para entrar. Elena encendió la lumbre con pocas astillas, soplando con cuidado para no gastar el aliento. Sobre la mesa, un cuenco de harina descansaba con paciencia, una jarra de agua cubierta con un paño limpio y una tabla marcada por años de amasar. Sus manos, curtidas, hundieron los dedos en la harina y la mezclaron con agua, sal y un hilo de aceite que guardaba para días de dolor. La masa respiró lenta, viva, bajo su palma. Hay panes que suben por levadura y panes que suben por esperanza. En la repisa, envueltas en tela, dormían sus hebras de lana. Las hilaba por las noches, cuando el pueblo callaba y las historias de la memoria salían a mirar la luna. Con esa lana compraba sal, un poco de carbón y a veces una fruta para una vecina enferma. No tenía hijos, no tenía marido, no tenía quien la nombrara en la plaza. Tenía, sin embargo, un cántaro de barro con una grieta mínima y un corazón sin grietas. Esa era su riqueza. Afuera, un gallo anunció la tregua entre la oscuridad y la luz. La calle de piedras redondas bebió la primera claridad, y el aire olió a polvo limpio. Elena abrió la puerta y miró el cielo. Hizo una inclinación apenas visible, un saludo que solo se aprende cuando la vida ha enseñado a agradecer lo que aún no acontece. Puso el pan a reposar, cubierto con un mantel que alguna vez fue blanco, y barrió el umbral con una escoba de ramas atadas. Al barrer, no echaba fuera el polvo. Invitaba a la casa a comenzar de nuevo. La gente empezó a moverse por el pueblo. Un hombre cruzó frente a la casa, con el sombrero ladeado y la cara de quien ha discutido demasiado con el sol. Dos mujeres pasaron deprisa, apretando contra el pecho sus baldes vacíos. Al verla, una bajó el tono, la otra desvió la mirada. No era violencia, era ese desprecio que nace del miedo y se maquilla de prudencia. Ahí vive la mujer del mal agüero. Se había dicho tantas veces que la frase ya parecía un ladrillo más de las paredes. Elena respondió como siempre, con un gesto de amabilidad en el rostro y un silencio que sabía sostenerse sin caer. El padre del pueblo, un hombre de sotana gastada y botas de barro seco, pasó con el perro a medio paso. Saludó con la mano, sin palabras. No por falta de fe, sino por costumbre de disimularla. En la plaza, el pozo empezaba a rodearse de baldes. El agua había bajado un palmo en la última semana. Se hablaba de sequía como se habla de una visita que no se desea, con respeto y temor. Los niños jugaban con piedras, dibujando caminos en la tierra, y uno de ellos, un chiquillo de ojos inquietos, le hizo un gesto a Elena como quien lanza un salvavidas. Ella respondió con una sonrisa entera. Dentro de la casa, el pan ya había subido lo suficiente para recibir el horno. Elena encendió el fuego con paciencia antigua, dejó que la lengua de la llama lamiera la arcilla y, cuando el calor estuvo listo, metió la masa. Se sentó junto a la puerta, con la labor en el regazo, y comenzó a hilar. El sonido de la rueca era un rezo de madera, una música sin prisa, un recordar que el tiempo tiene manos. El cántaro de barro reposaba en una esquina, cubierto con un paño. Elena levantó el paño, miró el agua como se mira un espejo que no devuelve rostro, y tomó un sorbo mínimo. El sorbo se volvió aliento, volvió a cubrirlo, como si abrigara a un niño. A media mañana, el aire se calentó con esa velocidad que asusta a los pájaros. Las sombras encogieron sus cuerpos delgados. En la plaza, alguien dijo que el río había dejado de cantar. Otro aseguró que el calendario mentía.
Las palabras empezaron a oler a preocupación. En la calle de Elena, 3 muchachas pasaron cargando una cesta que apenas llevaba hojas marchitas. Una hizo una mueca de desprecio justo al cruzar el umbral de la mujer. «No la mires», dijo a la otra, pero la orden llegó tarde. Los ojos de la segunda ya habían visto la serenidad en el rostro de Elena, y por un segundo el desprecio perdió su sabor. La tercera, la más joven, se quedó rezagada y levantó la mano en un saludo tímido. Elena inclinó la cabeza, bendiciendo sin ruido. El aroma del pan rompió el día. No fue un perfume altivo. Fue un vapor dulce y humilde que se dejó arrastrar por el viento. Los baldes de la plaza, las cuentas de las manos, los rezos a medias, todo pareció detenerse para oler. Elena sacó el pan, lo puso sobre la mesa, y el crujido de la corteza sonó a promesa. Cortó una pieza pequeña, la partió en 2 y la dejó sobre un plato junto a la puerta. En el pueblo, cuando alguien deja pan a la vista, el hambre tiene permiso para tocar. 2 niños se asomaron. Las miradas pidieron antes que las bocas. Elena empujó el plato hacia ellos. Ellos tomaron el pan como quien recibe un encargo importante. El mayor dijo gracias. El pequeño no pudo decir nada porque la miga le había llenado la boca de luz. El sol trepó más. El calor se volvió espeso. Desde la loma, un viento seco bajó como quien anuncia malas noticias. Traía polvo y un rumor de hojas ausentes. Elena cerró un poco la ventana para que la harina no se levantara de la mesa. Se sentó de nuevo, con el hilo entre los dedos, y dejó que la rueda girara. Sus labios se movieron sin sonido, como si conversara con alguien que entiende el idioma del silencio. No pedía cosas, no negociaba con el cielo, solo ofrecía su día como quien arrima leña a una fogata que necesita arder para no apagarse. Al mediodía, la plaza era una lengua de piedra caliente. El pozo recibió la visita de todas las jarras del pueblo. Había tensión en los codos, ansiedad en los ojos, voces que querían ordenar lo que no depende de ellas. Elena llegó con su cántaro cubierto. Se mantuvo un poco atrás, para no disputarle el turno a nadie. Cuando por fin se acercó, bajó el cubo y esperó. El sonido del agua tardó en responder. Cuando subió, había lo suficiente para un día. Una mujer a su lado, con la piel ardiendo de preocupación, miró su cubo y solo encontró brillo en el fondo. Elena la miró y, sin decir palabra, volcó medio cántaro en el suyo. La mujer quiso negarse, pero la sed no sabe de orgullo. Bebió con los ojos. El gesto corrió por la plaza como rumor de hojas. Alguien dijo que Elena daba lo que no tenía. Otro respondió que era para comprarse el cielo. Un tercero cayó porque en su boca ya no cabía una mentira. Elena volvió a casa con el cántaro más liviano, pero con el corazón más lleno. Al llegar, puso el agua bajo la sombra, lavó el piso con una tela húmeda, y del trapo salió un olor a tierra que recordaba lluvias antiguas. Pasó la tarde con la misma calma con que se mide el pulso de un enfermo. Hiló, amasó, remendó un mantel, lavó la jarra, leyó con los dedos las grietas del patio, como quien aprende a leer la historia del suelo. A la hora en que los pájaros se ponen de acuerdo para volver a casa, una sombra se detuvo en su umbral. Era una anciana de espalda inclinada, con un tos leve que no sabía despedirse. Elena la invitó a entrar con un gesto de manos abiertas. Le dio té de hierbas y un pedazo de pan tibio. Le mojó la frente con agua y le dejó el silencio suficiente para que descansara sin sentir que debía agradecer. Cuando la anciana se fue, el sol ya no estaba. El cielo se había vuelto un azul profundo que daba ganas de cerrar los ojos para no estropearlo. La noche, en ese pueblo, no llega nunca de golpe. Va bajando por los cerros y se cuela por las rendijas. Se acuesta en los bancos de la plaza y se sienta un rato en el campanario. En la casa de Elena, la lámpara de aceite encendió paredes y manos. Ella guardó la lana, tapó el pan, cubrió el cántaro y se sentó un momento en el umbral. Respiró. El viento rozó su rostro con dedos finos. La calle estaba vacía. Solo el sonido de un perro a lo lejos y un murmullo de grillos que sabían su oficio. Cerró los ojos y dejó que la noche orara por ella. La primera estrella encendida trajo un pensamiento limpio. Nadie que bendice es verdaderamente despreciado. Lo que el pueblo le negaba, el cielo se lo devolvía en calma. Se puso de pie, entró,
y antes de dormir tocó el cántaro con la punta de los dedos, como quien toca una promesa. Bebió un sorbo mínimo y volvió a cubrirlo. El paño se acomodó como un manto sobre un hijo. En el borde del sueño oyó pasos, no en la calle, no en la casa, en su memoria. Eran los pasos de aquel que un día se fue por miedo a la pobreza. No dolieron. Sonaron a despedida que por fin acepta su propia distancia. Elena sonrió en la oscuridad. No guardaba rencor entre los dientes. Guardaba pan en las manos. Al lado de su cama, sobre una silla, dejó el delantal doblado, la rueca con su hebra a medio nacer y el plato con 2 pedazos de pan. Sabía que al amanecer algún niño tocaría la puerta con hambre y no con malicia. Sabía que la dignidad de una casa se mide por lo que ofrece cuando nadie la ve. Mientras dormía, el pueblo siguió hablando en voz baja. Algunos pronunciaron su nombre con respeto nuevo, otros con el viejo prejuicio. La noche guardó cada palabra y las puso a reposar en el mismo lugar donde reposan las semillas antes de ser tierra. El viento acarició el jacarandá, empujó una nube mínima que no se atrevió a quedarse y siguió su camino hacia el sur. Cuando el gallo dio la hora de las almas, el cielo todavía no había decidido si sería claro, pero dentro de la casa de Elena ya había luz, no la de la lámpara, la otra, la que no se compra ni se aprende, la que crece en las manos que dan. El amanecer llegó sin canto de pájaros. El cielo era un espejo opaco, sin promesa de lluvia. Elena se levantó antes que la luz tocara los cerros. El aire olía a piedra caliente, a día que ya estaba cansado antes de empezar. Puso leña en el horno, se lavó las manos en un cuenco pequeño y buscó entre los frascos la poca harina que quedaba. La vertió con cuidado, como quien mide el alma. El agua del cántaro seguía allí, tan clara que se podía ver el temblor del fuego en su superficie. Tomó solo un poco, no por miedo a gastar, sino por respeto a lo que no se sabe cuándo volverá. Mientras amasaba, el silencio pesaba tanto que se podía oír la harina respirar. Elena pensó en los días en que su marido aún vivía, cuando el horno se llenaba de risas y el pan alcanzaba para 2. Pensó en el momento en que él se fue, con la mirada perdida en la desesperanza y las manos vacías. No le guardaba odio, solo pena. El abandono, pensaba, es otra forma de sed. Al mediodía, el pueblo entero ardía. El polvo entraba en las casas, se colaba en los ojos y en las plegarias. En la plaza, las mujeres discutían con el pozo. Una decía que el agua tenía sabor a cobre, otra que las nubes se habían ido para siempre. Los hombres, callados, miraban el cielo con rabia contenida. Y en medio de esa conversación seca, el nombre de Elena volvió a pronunciarse. Dicen que su cántaro no se vacía, murmuró una mujer. Superstición, dijo otra. O truco. No hay truco que dure tanto, añadió una tercera, mirando hacia la calle de la colina. Esa noche, mientras el pueblo se apagaba temprano, la luna subió como una moneda cansada. Elena salió al patio y se sentó junto al cántaro. Escuchó el viento y dejó que el silencio hiciera las preguntas que el corazón ya sabía. Acarició la vasija, agradecida por cada gota. Miró hacia el pueblo dormido y pensó: ojalá todos tuvieran al menos una fe que les alcance para un sorbo. Al día siguiente, el sol se levantó más temprano que nunca, como si quisiera apurar el sufrimiento. Elena salió con su cántaro cubierto, caminó hasta la plaza y allí vio lo que temía. El pozo estaba seco. El balde colgaba muerto sobre la boca de piedra. La gente se agolpaba alrededor, discutiendo, culpándose. Un hombre alto, con la barba desordenada, alzó la voz. «Esto es castigo». Otro respondió: «Es culpa de los pecadores». Y alguien, en voz baja pero firme, dijo: «Desde que esa mujer llegó al pueblo, todo se secó». Elena lo escuchó, no bajó la cabeza, tampoco respondió. Solo se acercó al borde del pozo, se santiguó y dejó caer una flor seca que llevaba en el bolsillo del delantal. La flor cayó y desapareció en la oscuridad. El pueblo se quedó quieto. «¿Qué haces?», preguntó una mujer. «Le recuerdo al agua que aún tiene nombre», respondió Elena, sin dureza, con ternura. Las risas fueron inmediatas, pero hubo algo en su voz que desarmó las burlas. Una calma se extendió, y por un momento nadie supo qué decir.
Luego se apartaron y ella regresó a su casa, despacio, con el cántaro vacío y la dignidad entera. Pasaron 3 días sin agua. Las cabras murieron, las plantas se secaron, los niños dormían con los labios pegados por la sed. El pueblo entero empezó a sentir el mismo cansancio en la fe. La iglesia cerró sus puertas por falta de aceite en las lámparas. Solo en la casa de Elena, la llama seguía encendida. No por abundancia, sino porque aprendió a sostenerla con paciencia. Una tarde, una madre joven llegó a su puerta con un niño enfermo. Tenía fiebre, la piel seca, los ojos vidriosos. «Nadie me ayuda», dijo. «Dicen que ya no hay remedio». Elena la hizo pasar sin preguntas. Le dio agua del cántaro, solo un trago, y lo colocó sobre su regazo. Le humedeció los labios con un paño y le cantó una melodía antigua, de esas que su abuela usaba para dormir a los pájaros. El niño durmió. La madre lloró. «¿Por qué haces esto por mí?», preguntó. «Si todos te desprecian». Elena respondió con voz baja, como quien no busca explicaciones. «Porque si yo no doy amor, el desprecio gana». Cuando el niño despertó, pidió pan. Elena le dio un trozo pequeño del que había guardado. La madre quiso pagarle, pero ella negó con la cabeza. «Solo prométeme que, cuando el agua vuelva, no olvidarás que también hubo fe». La noticia corrió. Algunos decían que el niño sanó por suerte, otros que fue por el pan. Nadie se atrevió a decir en voz alta que tal vez había sido por amor. El corazón humano, cuando teme al milagro, lo llama coincidencia. Esa noche, el viento trajo olor a lluvia, un olor leve, escondido, como recuerdo de mar. Elena salió al patio, miró el cántaro y vio que seguía lleno. Tomó un trago, cerró los ojos y sintió que el agua sabía a gratitud. Luego, levantó la vista al cielo y dijo: «Si alguna vez fuiste nube, vuelve. Aquí todavía hay tierra que espera tu nombre». El viento se llevó sus palabras y las escondió en las montañas. A lo lejos, un trueno respondió con voz lenta. Elena sonrió, no como quien espera milagro, sino como quien ya lo ve en el gesto de haber creído. La sequía se volvió costumbre. El calendario ya no se leía por meses, sino por grietas en la tierra. El polvo cubría los tejados, las manos, los sueños. Las voces del pueblo se hicieron roncas de tanto pedir y de tan poco recibir. La esperanza, cuando tiene sed, se encoge hasta caber en un suspiro. Una mañana, el sol salió antes del canto del gallo. El aire estaba quieto, como si esperara una decisión. Elena abrió los ojos y sintió el calor antes de levantarse. Se acercó al cántaro. El paño seguía húmedo. El agua seguía allí, clara. Tomó un poco para sus labios, otro tanto para la masa, y lo demás lo guardó. Pero esa vez, mientras cubría el cántaro, oyó un golpe en la puerta. Era el padre del pueblo. Sus botas, antes seguras, estaban cubiertas de polvo. En su mirada había cansancio y un pudor que no sabía disimular. «Elena», dijo, bajando la voz. «La iglesia se quedó sin agua para los enfermos». Ella asintió. No preguntó cuánto necesitaba. Solo tomó su cántaro y lo siguió. Cruzaron la plaza en silencio. La gente los vio pasar, desconcertada. Un niño señaló: «Miren, la mujer del cántaro». Y alguien susurró: «Tal vez ahora se vacíe, por fin». En el patio de la iglesia, el padre colocó un cuenco de barro. Elena vertió el agua. El chorro cayó lento, brillante, y llenó el cuenco hasta el borde. Luego el cántaro volvió a pesar igual. Nadie habló. Solo se oyó el sonido del agua besando la arcilla. El padre se persignó y dijo: «A veces, Dios no escoge templos de piedra, sino manos que no dudan». Elena bajó la mirada, humilde, y respondió: «El agua no es mía, padre. Es del que cree que no se ha ido». Desde ese día, la gente comenzó a ir a su casa. Primero con timidez, luego con necesidad. Madres con niños, ancianos con fiebre, hombres cansados. Ella nunca negaba un sorbo ni una palabra. El agua del cántaro no menguaba. Cada vez que lo cubría, al destaparlo volvía a encontrarlo lleno. El milagro era tan discreto que algunos ni se atrevían a llamarlo así. Una tarde, el mismo hombre que la había acusado en la plaza llegó a su puerta. Traía la camisa pegada al cuerpo, la vergüenza en la mirada.
Mi hija no puede levantarse, dijo. No tengo que darle. Elena le ofreció pasar. Le dio pan, agua y silencio. El hombre comió despacio, como quien vuelve a aprender a ser humano. Cuando se fue, dejó en la mesa un puñado de semillas. No tengo más, murmuró. Pero si el cielo vuelve, plántalas. Elena las miró como quien recibe una herencia. Al caer la noche, se arrodilló en el patio. La tierra estaba dura, quebrada. Hizo un hueco con las manos, puso las semillas y las cubrió con polvo tibio. Luego vació el último sorbo del cántaro sobre ellas. No más de unas gotas, suficientes para decir gracias. Después se sentó y esperó. El pueblo dormía. El viento cansado ya no cantaba. Solo la respiración de Elena y el eco de su fe llenaban el aire. Miró el cielo, ninguna nube. Solo un brillo de estrellas lejanas. Si no quieres mandar lluvia, susurró, al menos mándame paciencia. A la mañana siguiente, una sombra nueva cubría la puerta. No era nube. Era el padre del pueblo, de nuevo. Elena, el niño de aquel hombre está mejor, dijo. Ella sonrió, sin sorpresa. El amor cura más que el agua, padre. Y tú has dado los dos, respondió él. La noticia se esparció. Ya no hablaban de ella con burla. La llamaban la mujer del cántaro, no como maldición, sino como refugio. Sin embargo, Elena no cambió su andar ni su voz. Seguía hilando, horneando, cuidando a los que llegaban. No aceptaba dinero. Solo pedía que, si alguna vez volvían las lluvias, no olvidaran cómo se sobrevive en el silencio. Un atardecer, el cielo empezó a oler distinto. Era un aroma de hierro y tierra mojada que todavía no existía. Las hojas del jacarandá temblaron. Los pájaros volaron bajo. Elena, sentada frente a su casa, miró el horizonte. Una línea gris se movía detrás de las montañas. Y cuando la primera gota tocó su mano, cerró los ojos y dijo, «Gracias, porque el desprecio no mató mi bondad». Esa noche llovió. No mucho. Solo lo suficiente para que el polvo se volviera barro y la esperanza encontrara raíz. Y en el patio de Elena, allí donde plantó las semillas, brotó una hoja pequeña, temblorosa, pero viva. Elena la tocó con la punta de los dedos y sintió que el milagro era real. No porque el agua hubiera vuelto, sino porque el pueblo había aprendido a mirar distinto. La lluvia fue breve, pero bastó. El agua, como una palabra que había esperado demasiado, descendió despacio por las tejas, se filtró entre las piedras y volvió a nombrar el río. El pueblo entero salió de las casas, con los rostros levantados, las manos abiertas, el corazón desbordado. No era una tormenta, era una caricia. Los niños bailaban descalzos, las mujeres lloraban sin esconderse, y los hombres, tan acostumbrados a la dureza, miraban el cielo con una timidez que parecía oración. Elena observó desde su puerta. La lluvia le mojaba el cabello, los hombros, la ropa, pero no se movía, solo miraba, con la calma de quien no se sorprende por lo prometido. El cántaro, apoyado junto a sus pies, seguía lleno. Lo levantó con ambas manos, lo inclinó hacia el suelo y dejó que el agua corriera libre. «No es mía», murmuró, «es del mundo». Esa noche el aire olía a pan y a perdón. Las lámparas se encendieron una tras otra, como si la esperanza hubiera encontrado aceite. El pueblo dormía con la sensación de haber sido escuchado. Y sin embargo, nadie olvidaba quién había sostenido la fe cuando todo estaba perdido. Al amanecer, una procesión espontánea cruzó la calle principal. No había santos ni estandartes, solo rostros. Rostros marcados por la sequía, por el miedo, por el arrepentimiento. Caminaban hacia la casa de Elena. Llevaban flores, frutas, pan. La encontraban sentada en el umbral, hilando con la serenidad de siempre. El padre habló primero. «Elena, el pueblo viene a darte gracias». Ella levantó la vista y sonrió. «No me den gracias a mí, padre», dijo. «Denle gracias al amor que aún no olvidamos». La gente lloró. Las mujeres que antes la evitaban se arrodillaron frente a ella. Una de ellas, la que había dicho que Elena traía mala suerte, tomó sus manos con temblor y dijo, «Perdóname». Elena le acarició el rostro. «Ya estás perdonada.
El desprecio no deja cicatriz cuando se lava con fe. Lucía, la joven que había saludado en secreto meses atrás, puso un canasto frente a ella. Dentro había pan recién hecho, envuelto en tela limpia. «Es tuyo», dijo. «Lo horneamos juntas, todas». Elena miró el pan, tocó la tela y sonrió. «Entonces ya no es mío», respondió. «Es de todos». Durante los días siguientes, el pueblo trabajó en silencio, como si temiera despertar un sueño sagrado. Limpiaron los canales, repararon las acequias, sembraron lo que aún quedaba de semilla. Y en el centro de la plaza, junto al pozo que había vuelto a tener agua, colocaron una piedra. En ella tallaron las palabras: «La fe de una mujer sostuvo este pueblo». Elena nunca fue a mirar esa piedra. Decía que los nombres pesan menos cuando se dejan en el viento. Seguía hilando, horneando, cuidando, amando. Su casa se convirtió en refugio, no de milagros, sino de calma. Los viajeros que pasaban encontraban allí una taza de agua y una palabra dulce. A veces ella contaba historias antiguas. No hablaba de sí misma, hablaba de la bondad, del poder del silencio, de cómo Dios camina descalzo por la tierra cuando nadie lo ve. Una tarde, un niño le preguntó: «¿Cómo hiciste para que el cántaro no se vaciara?». Ella rió, con esa risa que suena a canto lejano. «No fue el cántaro», respondió. «Fue mi corazón». «¿Tu corazón tenía agua?». «Tenía fe», dijo ella. «Y la fe también calma la sed». El sol caía lento sobre los cerros. La brisa traía olor a pasto recién nacido. Elena miró el horizonte, donde el cielo y la tierra parecían darse la mano. Pensó en los días de desprecio, en las miradas torcidas, en las palabras duras. Nada dolía ya. Todo se había vuelto enseñanza. «Gracias, Señor», susurró, «por dejarme ser puente y no piedra». Esa noche, los grillos cantaron distinto. El viento no traía polvo, traía música. Y mientras el pueblo dormía, el cántaro de Elena, aún en la esquina del patio, brilló débilmente bajo la luna, como si recordara que dentro de él aún dormía un milagro sencillo: el agua de la compasión. Los años pasaron como pasan las hojas sobre el río, despacio, sin ruido. El pueblo cambió de piel, pero no de memoria. Las casas se pintaron, los niños crecieron, los días se volvieron menos duros. Y en cada conversación, en cada gesto de gratitud, flotaba su nombre como un perfume leve: Elena. Su cabello se volvió blanco, no de cansancio sino de claridad. Sus manos, que tanto dieron, se volvieron delgadas como las alas de un pájaro. Ya no hilaba tanto, pero aún amasaba pan. El horno viejo compañero seguía encendiendo el corazón de la casa. Y el cántaro. El cántaro seguía en su rincón, con su grieta mínima, lleno siempre hasta la mitad, como la fe, que nunca necesita rebosar para sostenerlo todo. Cada mañana, al despertar, Elena abría la ventana y decía la misma oración: «Gracias por dejarme servir, aunque nadie me vea». Ya no esperaba visitas, pero las visitas llegaban igual. Un niño buscando pan, una madre pidiendo consejo, un anciano que necesitaba silencio. Todos salían de su casa con algo más que lo que habían ido a buscar. El pueblo entero había aprendido algo que ningún sermón enseñó: que las manos que ayudan son la forma más pura de rezar. Y aunque ya no la llamaban la mujer del cántaro, seguían acercándose a su puerta como se va al pozo en los días de sed. Una tarde, Lucía, la joven de mirada bondadosa, regresó del campo con un ramo de flores silvestres. Encontró a Elena sentada frente al horno, con la mirada perdida en el fuego. «Te traje flores», dijo dejándolas sobre la mesa. Elena sonrió. «Las flores viven poco, hija, pero su perfume dura donde hay memoria». Lucía la miró con ternura. «¿Sabes que el pueblo planea hacer una fiesta por ti?» «¿Por mí?», preguntó Elena riendo. «Si el bien se celebra, se apaga». «No», dijo Lucía, «se comparte, como el pan». Esa noche hubo música en la plaza. No era fiesta, era agradecimiento. Los niños cantaban canciones inventadas, los viejos contaban historias de los años secos y de la mujer que había creído cuando todos dudaban.
Desde su casa, Elena los escuchaba con el corazón lleno. El viento traía fragmentos de su nombre mezclado con risas. Cerró los ojos y murmuró: no es mi historia, es la historia de lo que Dios puede hacer con un corazón herido. Poco después el cuerpo empezó a pedir descanso, no de dolor, sino de regreso. Una mañana, cuando el cielo amaneció del color de la harina, Elena no encendió el horno. Se sentó en su silla de siempre, junto al cántaro, y apoyó la cabeza en la pared. Lucía la encontró así, tranquila, con una sonrisa leve en los labios y las manos unidas sobre el regazo. En el suelo, junto a ella, había una jarra pequeña con agua fresca. Nadie supo quién la llenó. El pueblo entero la acompañó hasta el descanso. No hubo lágrimas ruidosas, solo un silencio lleno de respeto. El padre del pueblo habló con voz temblorosa. Esta mujer no predicó con palabras, sino con su vida. Y su fe, añadió una anciana, fue la lluvia que no se ve. La enterraron bajo el jacarandá, aquel que florecía cuando llegaban las lluvias. Sobre su tumba pusieron una piedra sencilla, sin fechas, sin adornos. Solo una frase: el agua del alma no se agota cuando se da. Con los años, la casa de Elena se volvió un lugar de paso. Los viajeros bebían del pozo y contaban historias. Las madres enseñaban a sus hijas a amasar pan con calma. Los niños jugaban alrededor del jacarandá y recogían sus flores lilas cuando caían, diciendo: estas son las lágrimas del cielo por una mujer buena. Y cuando el verano apretaba y las montañas se volvían polvo, el viento soplaba por el valle trayendo el mismo perfume de su pan recién hecho. Era como si Elena siguiera allí, recordando a todos que la fe no se gasta, que el amor no se seca, que el desprecio solo tiene poder mientras no se ama. Algunas noches, los más viejos aseguran oír pasos suaves junto al pozo. Dicen que es ella, revisando el cántaro, asegurándose de que aún tenga agua. Otros juran haberla visto cruzar la plaza con una jarra en las manos, dejando tras de sí un rastro de luz tibia. Y todos, al recordarla, sonríen con humildad, porque en San Esteban, ese pueblo donde el viento sabe los nombres, nadie volvió a mirar con desprecio a quien tiene poco. Aprendieron que la mayor riqueza no está en los pozos llenos, sino en los corazones que nunca dejan de dar. Y cuando alguien sufre rechazo, cuando alguien se siente invisible, basta con mirar hacia la colina, hacia la Casa Blanca que aún resiste, y decir: hubo una mujer que fue despreciada, y terminó siendo bendición. El cielo entonces responde con un rumor leve de agua, como si repitiera su nombre en voz baja. Y así, en cada gota, en cada pan, en cada acto de ternura, Elena sigue viva, recordándonos que los despreciados por el mundo son, muchas veces, las manos por donde Dios decide amar.